Kapıdan girenler sultanın huzurundan ya bahtı aydınlanarak ya da bahtı karararak çıkarlar. Bu kutsal devletin devamı için mazluma kanat, zalime pençe olmak için alacağım makamı yalnızca davam uğrunda sarf edeceğime and içerim. Bu karar geri dönülmez felaketlere yol açacak. Biat etmez iseniz bedelini ağır ödersiniz. Melikşah devrilecek, Sultan Turanşah devri başlayacak. Yarın İsfahan'ı basacak. Rum ateşi malzemeleri de Sencer de İsfahan'a varamayacak. Kaçış bitti Hasan Sabbah. Kim gönderdi sizi? Beni tuzağa düşürdün. Gayrı kurdun pençesi başına inecek. Uyanış Büyük Selçuklu Pazartesi günü TRT 1'de.